Ceeb toom zaj lus ntawm no txawm yog qee qhov yuav muab tham tau tob me ntsis, tab sis txwv tsis pub nej leej twg los comment tsis zoo rau daim video ntawm no. Zaj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus lub npe hu ua Xis xeem Hmoob Lis nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis. Eb, Hmoob aw, txoj kev hlub ces tus ua zoo thiab hlub tiag yuav raug ntsia tias yooj yim thiab siab muag. Yus txoj kev hlub ces tsis muaj nqis dab tsi. Tus viv ncaus Xis kuj hais tias, ab niam laus Kiab, twb xav tias tsis muab tham tawm no vim luag twb muaj poj muaj sev lawm los cas zoo li pheej tseem nco, tseem tso tsis tau nws li, es thiaj xav muab tham seb lub siab puas kam. Zaj no thov muab fij ncaj qha mus rau nrog Hmoob Xyooj tau nrog mloog thiab. Kuv muaj ib tug hluas nraug, wb sib tham tau ib lub xyoos ntau, tab sis zaum no nws twb yuav poj niam lawm. Nyob rau xyoo 2021 lub 1 hlis ntuj wb tau sib paub, wb sib tham tau ib lub hlis ntau. Nws hais rau kuv hais tias kuv puas hlub nws tiag, yog tias kuv hlub nws kom kuv yuav ib lub tsho rau nws. Thaum ntawd kuv tsis muaj nyiaj li thiab, kuv thiaj li tau muab zog yuav tau ib lub tsho rau nws. Nws tuaj txog nws tseem mus nrog kuv tus phooj ywg nyob thiab, ua rau kuv tu tu siab, twb xav tias tsis tham nws lawm, tab sis nws rov tuaj thov thov kuv thiaj zam txim. Dhau ntawd los wb kuj sib tham zoo, txawm yog qee zaus yeej muaj sib cav sib ceg thiab, tab sis wb kuj ua ke los txog rau lub tsiab 30 xyoo 2022. Nws kuj tuaj nrog kuv ua si pov pob xyoo no thiab. Nws yeej tuaj nrog nyob hauv peb tsev, tuaj nyob noj mov pw hauv peb. Kuv niam kuv txiv tej neeg ib ncig yeej paub tag tias wb sib tham. Kuv yeej xav tsis txog tias nws yuav tau siab phem li no thiab os. Thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 2022, nws kuj tau coj kuv mus saib lawv tsev, mus de txiv noj. Lawv tsev neeg los yeej pom kuv, yeej paub tias wb sib tham twb zoo luaj no, yeej xav tsis txog tias nws yuav muab kuv tso. Yeej xav tias nws tus poj niam ces yeej yog yus, yus twb cia cia siab los thaum kawg tseem raug tso li no thiab. Thaum wb mus saib lawv tsev rov qab los, nws kuj xa kuv los thiab los nrog kuv pw ib hmos hauv peb tsev. Ua ntej nws rov qab, nws hais rau kuv hais tias kom kuv nyob tos nws mus li ob peb hnub nws yuav rov qab tuaj. Tab sis nws mus tau li ib as thiv kuv hu tsis tau nws li. Tom qab me ntsis thaum vas thib 18 lub 5 hlis ntuj, kuv thov thov kom nws tuaj saib kuv. Nws tuaj txog nws dag kuv hais tias nws nim mob ub mob no, kom wb txhob sib tham lawm. Kuv pom leej twg zoo kom kuv kav tsij meem tham. Ho ntawm wb ces muab xav tias yog ib zaj npau suav lawm xwb. Nws hais tias koj pom leej twg zoo koj kav tsij yeej meem tham. Kuv li kuv tseem hluas hluas, kuv tsis tau paub tab, tsis tau xav yuav poj niam. Kuv teb nws hais tias koj tsis tau paub tab, tseem hluas hluas los kuv yeej tos tau kawg, tsuas koj yuav kuv thiab koj hlub kuv xwb. Nws hais tias kuv tsis muaj dab tsi zoo rau koj, koj pom leej twg zoo, tus hluas nraug twg tuaj nyiam raug koj kav tsij yeej meem yuav, txhob tos kuv lawm. Tau ib hmo tom qab kuv nco nco nws, tso tsis tau nws thiaj rov kom nws tuaj saib kuv. Kuv txawm dag nws hais tias yog nws tsis tuaj ces kuv yuav mus sab Thaib, ces nws thiaj li tuaj. Nws tuaj saib kuv ces nyob nyob kuv txawm dag nws ntxiv tias kuv yuav nrog nws mus tsev, yuav mus yuav nws. Nws thawb ntiag kuv hais tias niag zoo li koj, txawm muab pub los kuv yeej tsis yuav, yog kuv yuav yuav koj, kuv yeej yuav puag 30 hnub nram ntej lawm. Thaum nws muab kuv tso tag ntawd, kuv txawm dag nws hais tias kuv muaj nws tus me nyuam lawm. Nws cem kuv hais tias ib niag hluas nkauj liam li koj, hluas nraug coob li coob na, txawm muaj los yeej tsis yog kuv tus. Nws cia li muab kuv block, kuv hu tsis tau nws, chim chim kuv siab, kuv txawm lob tshuaj noj, tab sis kuj muaj hmoo uas kuv haus tsis laib. Kuv nco nco nws nrog rau txoj kev chim, nws muab kuv tso tseg ua rau kuv noj mov tsis qab, noj tsis qab, pw tsis tsaug zog tau ob peb as thiv, ua rau kuv yuag yuag tshuav ib tsuag txha lawm xwb. Kuv quaj quaj, ces kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias txhob quaj quaj mog me ntxhais, luag twb tsis hlub yus, tsis xav yuav yus, luag thiaj li muab yus tso. Kuv tus me ntxhais rau rau siab noj mov sawv los tu yus tus kheej ua kom zoo zoo nkauj, muaj ib hnub luag yuav tsum khuv xim yus xwb mas. Ces kuv txawm mob mob siab los vim muaj kuv niam txhawb zog rau kuv tas li. Kuv kuj ua hlo ib siab lawm tau ob peb hlis tom qab. Kuv kuj plhub tshiab rov muaj suab luag me ntsis tuaj, lub siab los kuj kaj lawm thiab. Tab sis nws ho rov hu xov tooj tuaj kom kuv mus ntsib nws. Kuv los yeej hais ncaj qha hais tias tseem nco nws heev, yeej tseem tso tsis tau nws, hnov tsis tau nws ib xov tooj tuaj ces txawm zoj zeeg mus cuag nws lawm ntag. Nws tuaj ces kuv txawm nrog nws pw ib hmos nram hoo hias tsis los tsev. Thaum yus qaug hlub ib tug tib neeg lawm, yus ntsej laj muag dig, cas yus tsis ras xav nws tej lus uas nws hais mob yus los lus tso uas nws hais rau yus li lawm tiag Hmoob. Dhau hmo ntawd los ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv txhob hu nws ntxiv lawm. Kuv xav tias yog li ntawd kuv txhob hu nws lawm kuv thiaj tso tau nws. Muaj ib zaug tom qab kuv rov hu rau nws, nws tus hluas nkauj teb, nws tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias koj txhob hu tuaj lawm, tsis ntev no wb twb yuav sib yuav. Kuv ces ib siab nyiam hais tias luag twb ua siab phem twb muaj muaj rau lwm tus, es yus pheej nco luag ua dab tsi, los ib siab nim ua tuj taws hais tias cas yus hlub nws ua luaj tso tsis tau li tiag tiag. Thaum wb tseem sib thaiv, yus nim hlub hlub luag, yus twb tsis muaj nyiaj los yus nim txhawm zias yuav tej khaub ncaws rau nws, pom tej tsho khub uas zoo zoo nkauj es yus nim yuav tsheej kaum tawm lub rau nws. Hlub hlub nws es nim ntshai ntshai tsam nws tu siab nws chim. Thaum twg nws chim mas yus yeej yog tus ntxias xwb, yeej xav tsis txog li tias nws yuav tau siab phem muaj dua ib tug. Xav tsis txog tias txoj kev zoo nkauj yuav tau txhua yam, nws mus ntsib lwm tus zoo nkauj lawm ces yus txoj kev hlub kev ua zoo ib xyoos dhau los tsis muaj nuj nqis dab tsi. Thaum ntawd tseem sib tham ces yus xav hais tias yus tsis tas pleev tshuaj tsis tas ua zoo nkauj los tau. Txawm yus ua zoo nkauj thiab tsis ua zoo nkauj los yus yeej tham nws lawm xwb. Yus tsis pleev tshuaj tsis ua zoo nkauj li es nws mus pom lwm tus nws thiaj li muab yus tso. Xav tsis txog li tias txoj kev hlub ib lub xyoos thaum kawg yuav muab xaus li ib ntseev muag xwb. Thaum wb sib tso tag ntawd nws kuj muab tau 500 nyiaj rau kuv. Kuv ua tsaug koj 500 nyiaj, kuv thiaj tuaj txog sab Thaib no thiab os. Xyoo 2023 no kuv kuj tuaj rau sab Thaib ces kuv kuj tuaj nrhiav tau hauj lwm ua lawm thiab. Ib siab ces xav tias khiav mus kom deb seb puas hnov qab tau nws, ho ib siab ces nim dua rhe cia. Txawm yus thiab nws twb sib tso lawm los lub siab yeej tseem nco nws kawg nkaus. Ces kuv tuaj nyob nyob, muaj ib hnub kuj pom nws rov hu xov tooj tuaj nug kuv hais tias kuv nyob li cas lawm, kuv puas tau yuav txiv. Kuv txawm teb nws, tsis tau yuav, kuv nco nco koj li, koj puas kam tuaj ntsib kuv na? Kuv hais rau nws hais tias kuv tseem ua hauj lwm, yog hnub twg kuv daim passport tag a nyub, kuv rov los tau ntawv no kuv mam li los nawb. Sib tham tso tseg li ntawd tau ob hmo tom qab, hnub vas thib 27 lub 3 hlis ntuj xyoo 2023 no, ces kuv los mus tsev. Kuv saib tiv tos na has, cas pom nws tus poj niam muab nkawd loo hauv tiv tos hais tias nkawd twb sib yuav lawm. Mob kuv siab ceev ceev no, ib ce kub lug cov yaum taws, ces kuv quaj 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 txeem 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 txaus. Ces kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias, Kav liam, tej zaum yus tsis zoo es luag thiaj tsis yuav yus, es ua ib siab tej zaum yeej tsis yog yus tus es yus thiaj tsis tau, txhob quaj lawm. Thaum ntawd los txog tav no, kuv twb maj mam cheem kuv lub siab, maj mam ua ib siab zuj zus, twb xav tias tsis muab hais tawm, cia txoj kev mob siab raug tso zaum no tuag mus nrog lub sij hawm dhau mus lawm xwb. Xav li ntawd los tab sis muaj mob siab thiab tseem hlub hlub nws es thiaj li muab tham tawm seb nws ho puas hnov. Kawg no xav faj ob peb lo lus mus rau tus qub hluas nraug hais tias, me qub hluas nraug, yog koj mus tau tus txij nkawm uas zoo txawj txawj hlub koj lawm ces kuv nrog koj zoo siab os. Tab sis yog hnub qab nram lub ntsis koj lub neej tsis zoo los thov kom koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav tus nkauj Hmoob Lis li kuv tseem nyob tos koj es tseem nco nco koj heev os nraug Hmoob Xyooj.